Pour installer un CMS comme WordPress ou Joomla par exemple, un autre outil que nous fournit XAMPP et qui nous sera très utile, c'est PHPMyAdmin. Je vais retourner dans le panneau de contrôle. Lorsque je clique sur Admin, à côté de la ligne MySQL, je me retrouve dans PHPMyAdmin et je peux très simplement, ici, créer ma première base de données, celle par exemple destinée à l'installation de Joomla. Alors, je vais la nommer Joomla très simplement. Je clique sur Créer et la base de données Joomla a été créée. Je peux donc finaliser l'installation de Joomla. Alors, je clique sur Suivant après la sélection de langue. Je clique sur Suivant après la vérification de préinstallation. Ensuite, je clique sur Suivant pour passer la licence. Et j'ai ici les paramètres de connexion à la base de données. Le nom du serveur, c'est localhost. Le nom d'utilisateur par défaut, c'est toujours root après une installation d'XAMPP et le mot de passe est vide. Je peux renseigner le nom de la base de données que je viens de créer ici. Et puis, je clique à nouveau sur Suivant. La configuration FTP ne m'intéresse pas, je passe. Et je peux renseigner le nom de mon site. Par exemple, Joomla 1.5 démonstration. Un email, le mot de passe dont j'aurai besoin pour accéder à l'administration. Je clique sur Installer des données d'exemple. Ensuite, encore une fois sur Suivant. Je dois maintenant retourner dans le dossier de Joomla. On est donc dans htdoc et Joomla 1.5.20. Et je dois ici supprimer le dossier installation afin que le site soit accessible. L'ensemble des fichiers PHP que nous n'arrivions pas à afficher dans le navigateur ont désormais été traités. Si je vais voir le code source de la page, il n'y en a pas de problème, j'ai un code HTML. Tout ce qu'il y a de plus classique. Et pourtant, cette page a été générée par du code PHP. C'est pareil pour WordPress. Si je vais dans mon dossier WordPress, je clique sur Créer le fichier de configuration et j'ai besoin à nouveau de créer une nouvelle base de données. Donc je clique sur Accueil, je crée la base de données WordPress à l'aide de PHPMyAdmin. Et là l'installation est extrêmement simple. À nouveau je dois rentrer l'identifiant MySQL juste après le nom de la base de données. Le mot de passe, je le laisse vide. L'installation par défaut de XAMPP, on le rappelle, l'identifiant de connexion est root, sans mot de passe. L'autre de la base de données, c'est par défaut localhost. Je valide. Et maintenant que WordPress peut communiquer avec la base de données, je lance l'installation avec le titre du site. J'ajoute le mot de passe, une adresse de messagerie et je clique sur Installer WordPress. L'installation s'est bien passée et je peux cliquer sur Me connecter afin de visualiser le panneau de contrôle de WordPress et d'afficher le site. L'intérêt d'un serveur web installé en local, c'est donc de pouvoir tester l'ensemble de ces différentes solutions, de ces gestionnaires de contenu localement sans avoir besoin d'un serveur distant. C'est également de pouvoir modifier l'apparence par défaut, par exemple, de ces CMS. Et si vous souhaitez utiliser Dreamweaver afin de développer des sites dynamiques, vous aurez besoin d'installer, en plus de Dreamweaver, un serveur web sur votre poste.